Langa inenda yamba ulendo napeza Yesu mpulumutsi ulendo wakwaoko ofuna kutala mutsale dziko lilosautsa nasiya tchimo langa inenda yamba ulendo napeza Yesu mpulumutsi ulendo wakwaoko ofuna kutala mutsale dziko lilosautsa Mwambuye wathu Yesu Kristu ndikulandireni ndithu kukupitiriza msonkhano wathu umenewu wapa TV zikomo potenga nthawi yanunso mtsiku la lero kuti tikhale limodzi tigawane chimene Mulungu wakumwamba watikonzera ndithu titatha kukhala nawo maphunziro osiyanasiyana okamba ndi kugawana za chifuniro cha Mulungu chimene tinachigawa zigawo zisanu kapena kuti 5 lero tili gawo kapena kuti gawo la namba 5 limene lili gawo lomaliza la chifuniro cha Mulungu kuti kodi Mulungu wakumwamba amafuna chani, Mulungu wakumwamba samafuna chani ndithu chifukwa awo okha amene akhala mmoyo, amene apemphera, amene apembedza monga mwa chifuniro cha Mulungu ndi amene adzapeze moyo osatha ndipo ndi khumbo la wina aliyense ndithu kudzapeza moyo osatha umenewu ndipo ndi khumbo la wina aliyense kuti pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tizikhala mofanana malingana ndi mapulani a Mulungu wakumwamba chifukwa mmenemo ndi mmene zinthu zinayenera kukhalira ndithu lero tinalonso phunziro lopambana ndithu pamene tikumaliza gawo limeneli lokamba za chifuniro cha Mulungu vesi lotsogolera nalo Efeso 5:15 mpaka 17 akunena kuti potero penyani bwino umo muyendera simonga opanda nzeru koma monga anzeru akuti tisamangoyenda tisamangopembedza tisamangopanga zinthu ngati anthu opanda nzeru ayi tili ndi nzeru timaganiza timalingalira ndithu tidzichita mwa nzeru ndi mosamalitsa akupitiriza kunena kuti akuchita mwachawi popeza masiku ali oyipa ndithu tidzichita mwachangu tizichita zinthu mwachangu tikafuna kutani kukonza zinthu osati ndipangabe mawa ndipangabe nthawi yakuti ayi machawi chifukwa musakhale opusa koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye ndi chani ndithu kukhala Khristu ndi kukhala munthu wokhulupirira koma osamadziwa chifuniro cha Mulungu ndi kupusa malingana ndi Paulo mmene ankawuzira Khristu kwa Efeso ndithu munthu kapapanga zinthu ndi osazidziwa zinthu pene kupangazo ndithu ndi kupusa koma Mulungu wakumwamba ndi khumbo lake kuti inu ndi ine tikhale ochenjera tikhala nzeru tidziwe chifuniro cha Mulungu ndipo ndithu takhala tikuphunziradi za chifuniro cha Mulungu chimenechi masiku onse ambuyo wandere lonso tilinalo phunziro lopambana lokamba za chifuniro cha Mulungu limene tikunena kuti kukhulupilira Yesu. Kukhulupilira Yesu. Titseke maso tipemphere. Oyera ndolemekezeka ndinu Mulungu tadzanso pasi pa mapazi anu munthawi imene tikufuna tigawane mawu anu okamba zokhulupirira Yesu Kristu kana ife ndititsogolera mu dzina ndi mphamvu ya Kristu Yesu tapemphera amen. Kukhulupirira Yesu. Kukhulupirira Yesu kumene kukambidwa ndikunena kuti kukhulupirira kuti Yesu Kristu ndi Mesaya, Yesu Kristu ndi mpulumutsi olonjezedwayo. Ndikukhulupirira kuti ndithu nkhani imene isivuta kwambiri chifukwa ngati tili akhristu lero ndi chifukwa chonena kuti timakhulupirira Yesu Kristu. Ndithu anthu ambiri nkhani imene isivuto timakhulupirira Yesu Kristu komatu musachitenge chinthu chopepuka chifukwa alipo ambiri pa dziko lapansi amene asali akhristu amene sakhulupirira kuti munthu uja amene ankatchulidwa kuti Yesu ku Israeli amene uja amene anali mwana wa Yosefe amene anali mwana wa Mariya amene uja anali Mesaya mpulumutsi olonjezedwayo. Anthu ambiri sakhulupirira ndithu
padziko lapansi anthu chiwerengero chonse tilipo pafupifupi ndithu 7.8 billion nambala yayikulu. Koma ndithu kuti muone nambala ya Khristu ndi 2.3 billion ngati ndisakulakwitsa ndi 2.3 billion. Tanthauza kuti ndithu almost 5.5 billion si akhristu. 5.5 billion si akhristu sakhulupirira Yesu Khristu. Tanthauza kuti ndithu ntchito ikadalipo ku dziko lapansi loti inu ndine monga akhristu tigwire. Koma ndithu ndi chifuniro cha Mulungu kuti ife anthu okhala pa dziko lapansi tikhulupirire ndi kuzindikira kuti munthu uja otchedwa Yesu anali ndithu mwana wa Mulungu, mpulumutsi wa dziko lapansi. Phunziro lathu lero ndalikulu kwambiri ndiye ndichita mwachangu mudzimvetsera. Ndithu chifuniro cha Mulungu kuti tikhulupirire kuti Yesu ndi Mesiya ndi mpulumutsi wa dziko lonse. Yohane 3:16 akunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Kutanthauza kuti ndithu chipulumutso chimene timachikamba ndi kuchifuna sichingatheke munjira ina iliyonseyo ngati munthu sakhulupirira Yesu Khristu, Mulungu wakumwamba amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo ife tichimwa monga tinaphunzirira masiku ambuyo aja ku Genesis kuja, Mulungu wakumwamba anayika mwayi wa chipulumutso, ndipo mwayi umenewu ukugonera ndipo kuyambira pakukhulupirira kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, Yesu Khristu ndi mpulumutsi olonjezedwa. Popanda kukhulupirira Yesu Khristu palibenso kupitirira kwina kulikonse koma kamba nkhani yachani ya chipulumutso. Yohane 6:40 akunena kuti pakuti chifuniro cha Atate wanga ndi ichi kuti yense wakuyang'ana mwana ndi kukhulupirira iye akhale nawo moyo wosatha, ndipo ine ndidzamuukitsa iye tsiku lomaliza. Yesu Khristu akunena motsindika kuti ndi chifuniro cha Mulungu ndithu kuti anthu fe tiyang'ane kwa Yesu Khristu, tikhulupirire Yesu Khristu, ndipo tsiku limene Yesu Khristu akudza wina aliyense amene anakhulupirira iye adzamudzutsa kupitanso kumoyo wina, kumoyo wosatha. Ndithu ndi khumbo la Mulungu, ndi chofuna cha Mulungu, ndi chofuna cha Namalenga kuti ife tikhulupirire Yesu Khristu. Yohane 11:42 akuti koma ndadziwa ine kuti munandimva ine nthawi zonse, koma chifukwa cha khamu la anthu ali kuyimirira pozungulira ndinena ichi kuti akhulupirire kuti inu munandituma ine. Yohane 11:42 inali nthawi imene Yesu Khristu ndithu anapita kumanda kwa Lazaro kukamudzutsa Lazaro, ndi ananena kuti Yohane 11:42 popemphera Yesu Khristu akuti koma ndadziwa ine kuti mumandimva ine nthawi zonse. Yesu Khristu amapemphera kwa Mulungu namanena kuti nthawi zonse ndikapemphera Mulungu Atate mumandimva, koma chifukwa cha khamu la anthu lakuyimirira apa pozungulira ndinena ichi kuti akhulupirire kuti inu munandituma ine. Ndithu Yesu Khristu akunena motsindika ndi motsimikiza kunena kuti cholinga chake cha Yesu Khristu, cholinga cha Mulungu wakumwamba choti anthu ife anthu okhala pa dziko tidziwe ndi kutsimikizika kunena kuti Yesu Khristu anachita kutumidwa, anachita kutumizidwa ndi Mulungu okhala kumwamba. Yohane 3:18 akunena kuti wokhulupirira iye saweruzidwa, wosakhulupirira waweruzidwa ngakhale tsopano chifukwa sanakhulupirira dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Ndithu munthu amene sakhulupirira Yesu Khristu waweruzidwa tsopano. Amene amakhulupirira Yesu Khristu saweruzidwa. Chifukwa chani? Munthu amene amakhulupirira Yesu Khristu ndithu amakhala kuti tsopano walowa mu gawo lopita kuchani? Kuchipulumutso. Walowa mu gawo lopita kuchipulumutso. Ndithu pamene ife takhulupirira Yesu Khristu timakhala kuti tatsegula khomo la chipulumutso kuti ndithu tikhonza kupulumuka, chifukwa si garanti yonena kuti ukamukhulupirira Yesu dzapulumuka iyayi, koma chiyambi cha chipulumutso chikuyambira pokhulupirira ndani? Pokhulupirira Yesu Khristu. Ndakunena kuti wina aliyense amene akhulupirira Yesu Khristu saweruzidwa, koma amene sakhulupirira aweruzidwa. Kutanthauza kuti munthu ngati sakhulupirira Yesu Khristu olo kungomuweruza leroli palibe vuto, chifukwa kwa iyeyo chipulumutso sichingatheke, chipulumutso sichingayende. Ndolo kumuweruza lero mawa nkuja zilibe chani, zilibe kanthu, zikungotani, zikungofanana. Pamene wakhulupirira amakhala kuti ali ndi mwayi ndi kuthekera kodi akhoza kutani? Kupulumutsidwa. Amene sakhulupirira chipulumutso kwa iye sichingatani, sichingatheke. Ndithu ndi khumbo la Mulungu, ndi chofuna cha Mulungu kuti inu ndine anthu okhala pa dziko lapansi tikhulupirire Yesu Khristu. Yesu Khristu si Khristu wokha, ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene analenga inu ndi ine. Kotero ndi chifuniro cha Mulungu kuti tonse okhala pa dziko tikhulupirire Yesu Khristu.
kukhulupirira Yesu Khristu ndikotani? Kukhulupirira Yesu Khristu ndikotani? Tiyeni tipitirize kuona mphunziro kuti tione kuti kodi tikamati kukhulupirira Yesu Khristu ndi chani. Funso loyamba limene titakambirane ndonena kuti kodi Yesu ndi ndani? Kodi Yesu ndi ndani? Tikamati Yesu uyuyu ndi ndani? Yesu uyu yankho loyambirira ndionena kuti Yesu ndi munthu. Yesu ndi munthu. Yesu ndi munthu. Tikamakamba za Yesu ndi munthu. Ndithu kunali munthu pa dziko lapansi amene dzina lake anali Yesu, amene anabadwa monga amene timabadwira inu ndine. Ndiye munthu ameneyo anabadwira ku Israeli, anali Muyuda, anabadwa ndi mayi, anabadwanso ndi bambo ake, anali ndi bambo ake, anali ndi mayi yake. Ndithu anali munthu bwinobwino monga mmene mmaonekera inu, monga mmenenso ndikuonekera ndani, ndikuonekera ine. Ndipo anthu anamudziwa ndi kumuzindikira monga munthu mmene alili anthu ena onse. Luka 3:23 akunena kuti ndipo Yesuyo pamene anayamba ntchito yake anali monga wa zaka 30, ndiye monga anthu adamuyesa, mwana wa Yosefe, mwana wa Heli. Ndithu akunena kuti Yesu Khristu mene ankayamba utumiki wake, kuyambano zotumikira, kuyamba zochiza anthu, kuyamba zolalikira, kuyamba zonena kuti ine ndine mwana wa Mulungu, ine ndi Mesiya olonjezedwayo, ndikuti ali ndi zaka zingati? Zaka 30. Koma nthawi yonseyi ndithu anthu amamudziwa monga mwana wa Yosefe, amene Yosefe atate wake anali Heli. Ndithu Yesu Khristu anthu anamudziwa monga munthu mmene timadziwirana inu ndine. Kuyambira ali mchaka chimodzi, zaka ziwiri, kumakula naye zina zonse anamudziwa Yesu Khristu monga moteromo. Koma atafika zaka 30 mpamene anayamba chani? Anayamba tsopano utumiki wake. Yohane 6:42 akunena kuti ndipo iyo ananena, si Yesu uyu mwana wa Yosefe atate wake ndi amayi wake tiadziwa? Ndithu Yesu Khristu anayamba utumiki wake, anthu anayamba kudabwa kuti koma akulu okhanga takuyamba zinthu zachilendo tsopano, akulu okhanga takuyamba moyo wina tsopano. Koma uyuyu mesa ndi Yesu uja, kodi mwana wa Mariya ndi Yosefe amene atate wake ndi mayi ake tukadziwa? Ndithu anthu anamudziwa Yesu Khristu monga munthu. Yesu Khristu anali munthu. Luka 4:22 akunena kuti ndipo onse anamchitira iye umboni, nazizwa ndi mawu achisomo akutuluka mkamwa mwace, nanena kodi uyu si mwana wa Yosefe? Ndithu pamene Yesu Khristu anali kuphunzitsa, amaphunzitsa ndi mphamvu ndi ulamuliro, monena kuti anthu anayamba kudabwa kuti komano kaphunzitsidweka ndithu kakuoneka kuti akuluwa si amasewerayi, komano mesa uyu ndi mwana wa Yosefe uja. Yesu anali munthu ndithu. Yohane 1:45 Filipo anapeza Natanaeli nanena naye, iye amene Mose analembera za iye m'chilamulo ndi aneneri, tampeza, ndiye Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Ndithu anthu onse anamudziwa ndi kumuzindikira Yesu Khristu monga munthu. Yesu Khristu anali munthu ndithu ngati inu ndi ine, mwana wa Yosefe, mwana wa Mariya. Yankho lachiwiri lonena kuti kodi Yesu ndi ndani, lonena kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Yesu ndi mwana wa Mulungu. Mateyu 3:16-17 akunena kuti ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi, ndipo onani miyamba inatsegukira iye, ndipo anapenya Mzimu Woyera wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudzadera pa iye. Ndipo onani mawu akuchokera kumiyamba akuti uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondwera. Ndithu Yesu Khristu akuyamba utumiki wake, akupita kukabatizidwa kuti kenako adzipita ku chipululu kayesedwa, kenako kutsika kudzamba utumiki wake. Pa ubatizo wake Yesu Khristu akutuluka m'madzi, panabwera mphamvu ya Mzimu Woyera imene inatsika ngati nkhunda nidzadera pa iye. Ndipo kumwamba kunatseguka, ndipo kunamveka mawu, wina aliyense anamva. Mulungu akumwamba anayankhula, Atate anayankhula kuti uyu akubatizidwa apayu, akutuluka m'madzi apayu ndiye mwana wanga okondedwa. Mulungu akumwamba anayankhula nachitira umboni nanena kuti Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu, Mulungu yekha kuyankhula. Ndiyefunso nkumanena kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu motani? Chifukwa tawerenga mawu a Mulungu akunena kuti Mulungu anayankhula kuti Yesu Khristu ndi mwana wake. Ndiyefunso ndikumafunsa kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu motani? Chifukwa anthu ena ali amafunsa namanena kuti tikamati Yesu ndi mwana wa Mulungu amati Mulungu alibe mkazi akhala ndi mwana bwanji? Mulungu alibe mkazi akhala ndi mwana bwanji?
zimaonetsa kuti ndithu anthu timaganiza komabe chabe kuti mwina kuganizako sitimapitiriza chifukwa tikunena nkhani ya Mulungu amene alibe malire, amene alibe chinthu chomutani chomulaka. Inu mudamva lero Mulungu akumwamba kunena kuti basi ikudutsa apa indi yanga, inu mungafunse kunena kuti inu mumagwiritsa ntchito ndalama, inu mwakuti kumamfunsa Mulungu akumwamba. Zimangodabwitsa kuti anthu amene amakamba zimezi amaganiza bwanji pa nkhani ya Mulungu, chifukwa Mulungu ndi amene akunena kuti uyu ndi mwana wanga. Ife basi ino ndikumaganiza kuti anangoyenera kukhala ndi mkazi, ngati alibe mkazi sangakhalenso ndi ndani? Ndi mwana. Pale angati kukamba nkhani ya Mulungu amene salephera amachita chani china chilichonse. Ndiye tifuna tione kuti kodi Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu motani, Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu munjira yotani. Yohane 5:58 akunena kuti Yesu anati kwa iwo, indetu ndinena kwa inu, asanayambe kukhala Abrahamu ndipo ine ndilipo. Yesu Khristu tsiku limenelo amene tankamba kuti ndi munthu ameneyu akucheza ndi kumayankhulana ndi anthu monga anthu anzake, akuti anawuza Ayuda kunena kuti ineyotu sikuti chiyambi changa chikuyambira panopa pa dziko lapansi yayi. Chiyambi changa sichikuti chikuyambira pamene ndinabadwa kuchokera mwa Mariya iyayi. Chiyambi changa ndikalekale lonse, ngakhale munthu asanalengedwe, ngakhale Abrahamu atate ana Israeli asanatani asanabadwe. Ndithu Yesu Khristu akuchitira umboni ndi kunena kuti chiyambi chake iyeyo sikubwera kwa pa dziko lapansi pano, sikudziwika kwa pa dziko lapansi pano. Yesu Khristu analipo ndi kale asanabadwe kuno ku dziko lapansi. Yohane 17:24 kunena kuti Atate amene mwandipatsa ine, ndifuna kuti kumene ndili ine iwonso akhale pamodzi ndi ine, kuti ayang'anire ulemerero wanga umene mwandipatsa ine, pakuti munandikonda ine lisanakhazikike dziko lapansi. Iyi nayi nthawi imene Yesu Khristu amapemphera, ndi amapemphereranso kunena kuti awa amene akhulupirira inewa ndi khumbo langa kuti adzapezekenso kumwamba. Ndi Yesu Khristu akupitiriza musimo kufotokoza kunena kuti adzaone ulemerero umene inuyo Atate ndi ine tinali nawo lisanakhazikitsidwe dziko lapansi. Tanthauza kuti Yesu Khristu analipo dziko lapansi lisanalengedwe. Yesu Khristu analipo inu ndi ine tisanalengedwe. Chiyambi cha Yesu Khristu sikubadwa kwake pano pa dziko lapansi. Chiyambi cha Yesu Khristu ndi pa chiyambi pomwe ngakhale inde dziko lapansi lisanalengedwe. Ndefunso ndikumati ngati Yesu Khristu analipo asanabwere kudzabadwa kuno ku dziko lapansi, mu nthawi imeneyo asanabwere kudzabadwa ku dziko lapansilo anayamba bwanji? Chiyambi chake ndi chotani? Chiyambi cha Yesu Khristu mwana wa Mulungu ndi chotani? Chifukwa munayenera kudziwa ndi kuzindikira kunena kuti Yesu Khristu sakutchedwa mwana wa Mulungu pa nthawi imene wabadwa pa dziko lapansi ayi. Yesu Khristu akutchedwa mwana wa Mulungu kuyambira mkale lomwe kuchiyambi kwake kuti ndi ndani? Ndi mwana wa Mulungu. Osati ife anabadwa ku dziko lapansi mwa mphamvu ya Mzimu Woyera ndiye kenako ndi mwana wa Mulungu ayi. Chiyambi chake chonse Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Ndi chifukwa chake ziwanda angelo amene anamudziwa Yesu asanabwere ku dziko lapansi, amene amakhala naye Yesu kumwamba, amene amamuona Yesu kumwamba, atabwera pano pa dziko lapansi Yesu Khristu anasandulizika nakhala munthu. Pakumuona, pakumuzindikira anati Yesu mwana wa Mulungu, Yesu mwana wa Mulungu, chifukwa amamudziwa ndi kale lonse monga mwana wa Mulungu. Komanso pa nthawi imene Yesu Khristu ankafunsa achina Petro nena kuti kodi anthu amanena kuti ineyo ndine ndani? Anali kunena kuti aneneri, ena amanena kuti ndi Eliya, ena njani. Ndekena kwanati nanga inu mati chani? Ndiye Petro anayankha nanena kuti inuyo ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Ndiye Yesu Khristu ananena kuti mzimu ndi umene wakuululira iweyo munjira ina. Mzimu Woyera ndi amene wakuuza ndi kunena kuti ineyo ndine mwana wa Mulungu. Ndifuna ndikambe kuti chani? Ndithu Yesu Khristu chiyambi chake chonse ndi mwana wa Mulungu. Ngakhale anabadwa pa dziko lapansi pano anapitirabe na amatchedwa ndani? Mwana wa Mulungu. Ziwanda kapena kuti angelo Satana ajerekezi amene anagwa kumwamba anamudziwa Yesu Khristu monga mwana wa Mulungu. Mzimu Woyera pakuulula za Yesu Khristu unamudziwa Yesu Khristu monga mwana wa Mulungu. Atate pakukamba za Yesu Khristu pa ubatizo pake anamukamba Yesu Khristu monga mwana wake. Ndithu umwana wa Yesu Khristu khala mwana wa Mulungu sukuyambira kubadwa kuno ku dziko lapansi, ukuyambira kuchiyambi chake ngakhale asanabwere kuno ku dziko lapansi monga munthu. Ndiye chiyambi cha Yesu Khristu chimenechi monga mwana wa Mulungu Yesuyu ndi chotani?
Aheberi 1:5 akuti pakuti kwa mngelo uti anati nthawi iliyonse, iwe ndiwe mwana wanga, lero ine ndakubala iwe, ndiponso ine ndidzakhala kwa iwe Atate, ndipo iye adzakhala kwa ine Mwana. Akunena kuti ndi nthawi iti imene Mulungu wakumwamba ananenako kwa mngelo kuti iwe ndiwe mwana wanga, lero ndakubala, ndipo ine ndidzakhala kwa iwe ndani? Atate. Funso ili silofunsa monena kuti ngati sukudziwa yankho, ndi funso limene limafunsidwa lokamba ndithu za yankho. Tanthauza kunena kuti Yesu Khristu ndiye khayo amene pangelo onse, pa anthu onse, pa chilengedwe chonse atatha kulengedwa, atatha kupangidwa, ndiye khayo Yesu Khristu amene Mulungu wakumwamba ananena kuti iwe ndiwe mwana wanga, lero ndakubala, ndipo ine ndine abambo wako, ndine Atate wako. Aheberi 5:5 akunena kuti koteronso Khristu sanadzilemekeza yekha ayesedwe mkulu wa nsembe, komatu iye amene analankhula kwa iye, mwana wanga ndi iwe, lero ine ndakubala. Kuti Yesu Khristu sanadzidzoze yekha kukhala mkulu wa nsembe, koma amene anayankhula kunena kuti iweyo ndiwe mwana wanga, lero lino ndakubala, ndipo ine ndi Atate wako, ameneyo ndi amene anamkweza Yesu Khristu, anamdzoza Yesu Khristu khala wansembe. Kutanthauza kuti ndithu chiyambi cha Yesu Khristu, kuyamba kwa Yesu Khristu nkonena kuti Atate wakumwamba anamubala Yesu Khristu, atamubala Yesu Khristu, atamubereka Yesu Khristu. Yesu Khristu nayimapo pamene Atate eno amayankhula kuti iweyo uli apa ndiwe mwana wanga, ineyo ndine Atate wako. Ndipo Mulungu wakumwamba sananenenso ndi angelo kapena ndi munthu machitidwe ngati ati amenewa. Atalenga angelo zilipo zimene anayankhula, koma sanayankhule kuti ndiwe mwana wanga, kapena kuti inu ndinu mwana wanga, lero lino ndakubalani. Ayi. Atamulenga munthu sanayankhule kuti iwe ndiwe mwana wanga, lero lino ndakubala. Ayi. Koma Yesu Khristu atamubala Mulungu wakumwamba, atamulenga, anamuyankhula nanena kuti iweyo ndiwe mwana wanga, lero lino ndakutani? Ndakubala. Ndithu Mulungu wakumwamba Yesu Khristu amene tikukambaye kuti ndi mwana wa Mulungu, ndi mwana wa Mulungu chifukwa chonena kuti Mulungu anamubala, anamubereka Yesu Khristu ameneyu. Mulungu ndithu anabereka, Mulungu ndithu anabala Yesu Khristu. 1 Yohane 4:9 akunena kuti umo chidaoneka chikondi cha Mulungu mwa ife, kuti Mulungu anatuma mwana wace wobadwa yekha. Chizungu chomveka bwino akunena kuti the only begotten Son of God. Akuti umu chinaoneka chikondi cha Atate kuti mwana yekhayo amene Mulungu anachita kumbereka, kumubala kuti akhale mwana wake, nakhala mwana wake. Mwana ameneyo mmodzi yemweyo anamubereka kuchani? Ku dziko lapansi. Kukamba mobwereza momveka bwino kuti Mulungu wakumwamba anachita kumbereka, anachita kubala Yesu Khristu. 1 Yohane 5:1 akunena kuti yense wokhulupirira kuti Yesu ndiye Khristu wabadwa kuchokera kwa Mulungu, ndipo yense wakukonda iye amene anabala akondanso iye amene anabadwa wochokera mwa iye. Kukamba motsimikiza bwino kuti pakati pa Yesu Khristu ndi Mulungu pali wobala ndi pali wobalidwa, pali wobala ndi pali wobalidwa. Onsewa siofanana, yayi, pali wobala ndi otani? Wobalidwa. 1 Yohane 5:1 nena motsindikiza ndithu nena kuti yense wokhulupirira kuti Yesu ndiye Khristu wabadwa kuchokera mwa ndani? Mwa Mulungu. Ndipo yense wakukonda iye, kapena kuti iye amene amakonda iye Mulungu wakumwamba amene anabalayo, akondanso iye amene anadani? Anabadwa. Ndithu obalayu ndi Mulungu, obalidwayu ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu anachita kubalidwa ndi Mulungu wakumwamba. Ndefunso ndikumanena kuti Mulungu wakumwamba anamubala bwanji Yesu Khristu? Mulungu wakumwamba anamubala motani Yesu Khristu? Zinachitika ndi chani? Chinakhala bwanji kuti Mulungu wakumwamba abale, abereke Yesu Khristu? Yohane 3:3 mpaka 5 akunena kuti Yesu anayankha nati kwa iye kunena Nikodimo, indetu ndinena kwa iwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sakhonza kuona ufumu wa Mulungu. Nikodemo ananena kwa iye, munthu akhonza bwanji kubadwa
atakalamba kodi akhonza kulowanso m'mimba ya amache ndi kubadwa? Yesu anayankha, indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhonza kulowa ufumu wa Mulungu. Ndithu apa Yesu Khristu amamufotokozera Nikodemo zakubadwanso mwatsopano. Iyi ndi process kapena chochitika chimene chimatipanga ife anthu titatha kukhala anthu kusandulizika kukhala ndani? Kukhala ana a Mulungu. Pamene talandira ubatizo wa Mzimu Woyera, pamene talandira mphamvu ya Mzimu Woyera, pamene zachitika ngati zimene zinachitika pa tsiku la Pentekosti, timakhala kuti tabadwanso mwatsopano, tabadwa mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Kotero onse okhulupirira amene mayina awo ali m'buku la moyo ndi anthu amene ali obadwa mwatsopano, obalidwa ndi Mulungu wakumwamba, chifukwa chake amatchedwa ana a Mulungu. Kotero Mulungu wakumwamba amabala pakulenga. Pamene ife tikubadwanso mwatsopano, makhala kuti mphamvu ya Mulungu yafika ndipo tasandulizika mkati mwathu, takhala ofanana ndi Mulungu wakumwamba m'makhalidwe athu ndi m'machitidwe athu. Ndiye Mulungu wakumwamba amabala kudzera munjira yotani? Yolenga. Kotero pamene mawu akunena kuti Yesu Khristu anabalidwa, akutanthauza kuti Yesu Khristu analengedwa ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu samayima ngati azimayi athuwa. Ayi, Mulungu akafuna chinthu amachita kutani? Amachita kuchilenga chinthucho. Ndipo Yesu Khristu ameneyu anabalidwa ndi Mulungu wakumwamba. Mawu awa obalawa akugwiritsa ntchito kuti ifeyo timvetsetse kuya kwa ubale pakati pa Mulungu ndi mwana wake, kuti Yesu Khristu ndi mwana wake ndithu obalidwa ndi Mulungu wakumwamba. Koma sikuti kwenikweni Mulungu anayima, komano anachita kulengedwa ndi Mulungu wakumwamba. Chivumbulutso 3:14 akunena kuti, ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Laodikaya lemba, izi anena ameneyo, mboni yokhulupirika ndi yoona, woyamba wa chilengedwe cha Mulungu. Chivumbulutso 3:14 akukamba za Yesu Khristu, akunena kuti kwa mpingo wa ku Laodikaya lemba, izi anena ndani? Ameneyo. Akukamba za Yesu Khristu, mboni yokhulupirika ndi yoona, amene ali ndani? Yesu Khristu. Akufotokoza kunena kuti Yesu Khristu ameneyu, mboni yokhulupirika ameneyu, ndi woyamba wa chilengedwe cha Mulungu. Tanthauza kuti the beginning of the creation of God. Pamene chilengedwe cha Mulungu chimayamba, pamene panali Mulungu ndipo panalibe chilengedwe china chilichonse. Poyambirira pa chilengedwepo panayamba ndi Yesu Khristu, panayambira Yesu Khristu. Kotero Yesu Khristu ndi chiyambi cha chilengedwe cha Mulungu. Mulungu wakumwamba sanalenge chinthu china chilichonse, anayamba kumulenga Yesu Khristu. Kenako zina zonse zimene zimalengedwa uku, zimalengedwa Mulunguyu ali pamodzi ndi mwana wake Yesu Khristu. Kotero ndithu Yesu Khristu anabadwa ndi Mulungu munjira yonena kuti analengedwa ndi Mulungu, ndipo Yesu Khristu ndi cholengedwa choyambirira cha Mulungu, Mulungu asanalenge chinthu china chilichonse. Akolose 1:15 akunena kuti amene ali fanizo, kukamba za Yesu Khristu, amene ali fanizo la Mulungu wosaoneka. Yesu Khristu ndi chifaniziro cha Mulungu wosaoneka, wobadwa woyamba wa chilengedwe, kapena kuti firstborn of every creature. Mawu omveka bwino, monga ife zolengedwa za Mulungu, nyama zolengedwa za Mulungu, mitengo zolengedwa, mapiri zolengedwa, zonsefe firstborn wathu muchilengedwe ndi Yesu Khristu. Tanthauza kuti ndithu Yesu Khristu ndi cholengedwa choyambirira chimene Mulungu wakumwamba analenga. Pachiyambi penipenipo, pasanafike ku nthawi ya ku Genesis yolenga dziko lapansi, pasanafike ku nthawi yolenga kumwamba, chifukwa Mulungu wakumwamba asanabwere kudzalenga dziko lapansi, anayamba walenga dziko lakumwamba kumene kunali angelo ndi zina zonse. Atachoka kumeko ndi mmene later on amadzalenga dziko lapansi. Komana asanalenge dziko, asanalengenso kumwamba, anayamba kumulenga Yesu Khristu. Akolose 1:15 amene ali fanizo la Mulungu wosaoneka, wobadwa woyamba wa chilengedwe chonse. Bible yachizungu unena kuti firstborn of every creature. Kotero ineyo monga cholengedwa firstborn wathu ndi Yesu Khristu. Ineyo monga cholengedwa firstborn wanga ndi Yesu Khristu. Ineyo monga munthu amene ndinabadwa kwathuko kuli firstborn. Firstborn iyo ndikumutcha kuti firstborn chifukwa choti na Yesu anabadwa. Kotero Yesu Khristu ndi firstborn of every creature.
cholengedwa china chilichonse firstborn wawo ndi Yesu Khristu. Ndithu Yesu Khristu anachita kulengedwa ndi Mulungu wakumwamba. Hebrew 12 verse 23 akunena kuti ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obadwa oyamba, kapena kuti the church of the firstborn, olembedwa mmwamba. Ndithu pakukamba za mpingo wa Mulungu kwa Hebrew 4 kunena kuti mpingo wa Mulungu, chalichi cha Mulungu mwini wake ndithu ndi Yesu Khristu amene ali firstborn, kapena kuti oyamba, obadwa, oyambirira. Ndithu Yesu Khristu Bible likumufotokoza ndi kutchula kuti ndi firstborn wachilengedwe, ndi firstborn. Sungatchulidwe kuti firstborn pamene iwe sunadani, sunabadwe. Umatchulidwa kuti firstborn, secondborn, thirdborn chifukwa chonena kuti unadutsa process yakudani, yakubadwa. Otherwise palibe kusomeka kwa matchulidwa kuti firstborn kapena secondborn. Koma Yesu Khristu akutchulidwa kuti ndithu he is the firstborn, the church of the firstborn. Ndithu mpingo wa obadwa oyamba ndithu amene ali ndani, Yesu Khristu. Yesu Khristu anachita ndithu kubadwa, anachita kulengedwa. Akolose 1 verse 17 ndipo iye ali woyamba wa zonse, for he is before all things. Ndipo zonse zigwirizana pamodzi ndiye. Ndithu zonse zisanalengedwe, zonse zisanapangidwe, Mulungu wakumwamba anayamba kumulenga Yesu Khristu. Ndefunso lina ndikumana kuti kodi Yesu Khristu analengedwa motani, akusiyana bwanji ndi anthu ndi angelo? Chifukwa angelo analengedwa ndi Mulungu wakumwamba, anthu fenso tinalengedwa ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye tikunenanso apa kuti mawu a Mulungu akunena kuti Yesu Khristu analengedwa ndi Mulungu wakumwamba, ndipo analengedwa cholengedwa choyambirira Mulungu asanalenge china chilichonse. Ndiye tikusiyana bwanji pakati pa Yesu cholengedwa, angelo zolengedwa, ifenso anthu zolengedwa? Yesu Khristu monga cholengedwa Mateyu 3 verse 17 akunena kuti ndipo onani mawu akuchokera kumiyamba akuti uyu ndiye mwana wanga, kapena kuti my son, wokondedwa mwa iyeyu ndikondwera. Mulungu wakumwamba tikumumva akuyankhula kunena kuti Yesu Khristu ndi mwana wake ndipo mwa iyeyo amakondwera. Pakukamba za angelo Yobu 2 verse 1 akunena kuti panalinso tsiku lakuti anadza ana, kapena kuti sons a Mulungu kudzionetsera kwa Yehova, nadza Satana yemwe pakati pawo kudzionetsera kwa Yehova. Ana a Mulungu amene akutchulidwa awa, kapena kuti sons of God amene akutchulidwa awa ndi angelo. Ndiye tikutha kuona kuti Mulungu wakumwamba kumutchula Yesu Khristu kuti mwana wake, angelo akutchulidwanso kuti ana a Mulungu. Nanga munthu Luka 3 verse 38 akunena kuti mwana wa Enosi, mwana wa Seti, mwana wa Adamu, mwana kapena kuti son wa Mulungu. Ndithu Mulungu wakumwamba Yesu Khristu akumutchula kuti ndani, mwana wake. Angelo akutchula kuti ndani, ana ake. Adamu akutchula kuti ndani, ana ake. Ndiye kodi zikusiyana bwanji pa ana osewa a Mulungu wapoti wonse akutchulidwa kuti ana a Mulungu? Pali kupambana kwina kuli konse kwa Yesu, pali kusiyana kwina kuli konse kumene ifeyo monga zolengedwa zotchedwa ana a Mulungu, Yesuso cholengedwa chotchedwa mwana wa Mulungu, zikusiyana bwanji? Yohane 3 verse 16 akunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wace wobadwa yekha. Apa pamene tikusiyana angelo ndi anthu monga ana a Mulungu ndi Yesu Khristu monga mwana wa Mulungu, chifukwa Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu wobadwa yekha. Mwana wa Mulungu wobadwa yekha akutanthauza kuti chani pamene akuti mwana wa Mulungu wobadwa yekha? Chizungu akunena kuti the only begotten son, kapena kuti mwana yekhayo amene Mulungu anachita kutani, kubala, anachita kubereka. Ndetaona kale kuti kubala uku kapena kubereka uku akutanthauza kuti ndithu kulenga. Ndithu Yesu Khristu analengedwa mokhala ngati kuti Mulunguyo wachita kuntani, kumbereka. Munjira ina Yesu Khristu ndiye khayo mwana wa Mulungu, ndiye khayo pa zolengedwa zonse amene analengedwa ndendende, kapena kuti mofanana ndi Mulungu wakumwamba, mmene Mulungu wakumwamba alili. That is why ndi chifukwa chake amatchulidwa kuti the only begotten son of God. Palibenso wina amene Mulungu wakumwamba anamulenga mofanana ndi molingana ndi ndendende
ndi monga iyeyo Mulungu wakumwamba. Ndi Yesu yekha amene analengedwa monga mmene Mulungu wakumwamba alili. Ndipo pomulenga Yesu Khristu anamulenga ndi cholinga chonena kuti adzakhale mwana wake wa Mulungu, akhale mwana wa Mulungu. Akolose 1:19 akuti pakuti kunamukomera Atate kuti mwa iye kapena kuti mwa Yesu chidzalo cha umulungu chonse chikhalire. Aonera kuti mmene Yesu Khristu ankalengedwa, mmene Yesu Khristu ankapangidwa, zinamukomera Mulungu kuti pakumulenga, pakumupanga umulungu wonse monga monse mmene Mulungu alili, zikhalenso zodzaza ndi zofanana monga mmene Yesu Khristu ali alili. Kutanthauza kuti ndithu Yesu Khristu Mulungu akanafuna anakhala mu njira ina, koma chinamkomera Mulungu kunena kuti Yesu Khristu akhale ofanana ndi Mulungu wakumwamba. Umulungu wonse umene unali mwa Mulungu ukhalenso chimodzimodzi mwa Yesu Khristu monga mwana wa Mulungu. Akolose 1:15 amene akamba za Yesu Khristu ali fanizo kapena kuti image la Mulungu wosaonekayo, wobadwa woyamba wachilengedwe. Ndithu Yesu Khristu tikamuona ndi chifanifani ndithu ndi wofanana ndi Mulungu wakumwamba chifukwa analengedwa motero modzaza ndendende. Afilipi 2:5 mpaka 6 akunena kuti mukhale nawo mtima mkati mwanu monga umene unalinso mwa Khristu Yesu, ameneyo pokhala nawo maonekedwe au Mulungu sanachiyesa cholanda kukhala wofanana ndi Mulungu. Ndithu Paulo akuwauza anthu aku Afilipi kunena kuti mukhale nawo mtima mkati mwanu, mukhale nawo makhalidwe mkati mwanu monga amene anali mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Chifukwa ngakhale Yesu Khristu anali wodzaza ndi umulungu wonse monga amene alili Mulungu wakumwamba, koma sanachiyese cholanda kukhala ngati ndani? Kukhala ngati Mulunguyo, koma anadzichepetsa naona kuti ngakhale ndili ofanana ndi Mulunguyu, ngakhale ndinapangidwa mofanana ndi Mulunguyu, komabe ineyo ndine mwana wa ndani? Wa Mulunguyu. Ndithu tikhale nawo makhalidwe mkati mwathu monga Yesu Khristu anali nawo umulungu wonse monga amene anali Mulungu, koma sanachiyese kukhala cholanda kuti akakhale ngati ndani? Akakhale ngati Mulungu. Zosiyana zimene satanajerekeza nkadani ankaganiza. Fa satanajerekeza anangokhala ngelo chabe, koma anachiyesa iye cholanda kuti na Yesu akhale mfumu, akayike mpando wake wachifumu, adzikalamulira monga Mulungu. Koma Yesu Khristu ngakhale anali ofanana ndi Mulungu, umulungu wonse mmene Mulungu alili, Yesu anali chimodzimodzi, sanachiyese cholanda, anadzichepetsa nakhala omvera monga mwana pamaso pa Atate wake. Yohane 8:28 akunena kuti chifukwa chake Yesu anati pamene mutadzakweza Mwana wa Munthu pomwepo mudzazindikira kuti ine ndine ndipo sindichita kanthu kwa ine ndekha. Yesu Khristu akunena kuti mukadzandipachika pa mtanda pamene mudzazindikira kuti ineyo Yesu Khristu sindichita zinthu mwa ndani? Mwa ine ndekha, koma monga andiphunzitsa Atate ndilankhula izi. Akuti zimene ndimayankhula, zimene ndimanena, zimene ndimachita, sikuti ndimachita mwa ine ndekha, koma ndili naye Atate wanga ineyo amene amandiphunzitsa ndi kundinani? Ndikundiuza. Ndi zimenezo zimene ine ndimatani? Ndimachita. Ndithu Yesu Khristu ndi mwana ndithu wa Mulungu. Yohane 14:28 akunena kuti inali nthawi imene Yesu Khristu amayankhula ndi ophunzira ake za chisautso chimene chikudza patsogolo pake ndi kuti alekana nawo ndi anali kudandaula. Ndi Yesu Khristu akunena kuti pa Yohane 14:28 akuti mukadakondwera kuti ndipita kwa Atate, pakuti Atate ali wamkulu ndi ndani? Ndine. Akunena kuti mukanakondwera chifukwa Yesu Khristu anali kuwauza kuti ndithu ndichoka pa dziko lapansi ndikusiyani. Ndi ophunzira ake amamva chisoni, sanagwirizane nayo nkhani, samakondwera nayo. Ndi Yesu Khristu akuti mukanakondwera kuti ine ndipita kwa ndani? Kwa Atate, pakuti Atate ali wamkulu ndi ndani? Ndine. Abale anga, Yesu Khristu ngakhale Yesu Khristu mwini wake akudziwa ndipo akupanga adimiti kuti pali ineyo mwana wa Mulungu nde pali Atate, ndipo pakati pa awiri ife wina ndi wamkulu, wina ndi wachani? Wina ndi wang'ono, ndipo wang'onoyo ndi ineyo Yesu Khristu. Atateyo ndiye wachani? Wamkulu. Mukanakondwera kuti ndikupita kwa Atate chifukwa Atate ndiye wamkulu oposa ndani? Oposa ine. Yohane 16:28 mpaka 30 akuti ndinatuluka mwa Atate ndipo ndadza ku dziko lapansi, ndilisiyanso dziko lapansi ndipo ndipita kwa Atate. Akuphunzira ake ananena onani tsopano mulankhula zomveka ndipo mulibe kunena chiphiphitso. Tsopano tidziwa kuti
mudziwa zonse. Ndithu Yesu Khristu anayankhula momveka ndi motsindika bwino nena kuti ineyo Yesu ndine Yesu, ndipo ndine mdani mwana wa Mulungu, ndipo ndili pa dziko lapansi pano, ndipo Atate ali kuti kumwamba. Ineyo ndinachoka kwa Atateko, ndinasiya Atatewo, ndinabwera pachani pa dziko lapansi, ndipo ikwananso nthawi ndinyamuka ndipita kuti ndipita kwa Atate monga mwana wa Mulungu. Ndithu apa tinali kukambirana musayiwale funso lalikulu limene tinafunsa mmwamba mucholena kuti kodi Yesu Khristu ndi ndani. Ndetanena kuti 1 Yesu Khristu ndi munthu. Ndithu tikamati Yesu Khristu ndi munthu sikuti tikulakwitsa, sikutinso ndikuphoponya, ndi zoona. Yesu Khristu ndi munthu chifukwa anabadwa monga munthu, nakhala munthu, ndipo anthu anamudziwa monga munthu. Ndithu Yesu Khristu ndi ndani? Ndi munthu. Ndipo chinthu china, Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, ndi mwana wa Mulungu. Tikamati mwana wa Mulungu tikutanthauza kuti chani? Tikutanthauza kuti Mulungu wakumwamba anambala Yesu Khristu, anabereka Yesu Khristu, ndipo ena tonse tinkangolengedwa ngati molengedwa, koma Yesu Khristu analengedwa mochitokhala ngati kuti Mulunguyo wabereka. Anamulenga Yesu Khristu ndendende ndi ndani? Ndi Mulungu wakumwamba. Ndithu Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Chinthu chachitatu, lankho lachitatu, Yesu Khristu ni nani? Yesu Khristu ndi Mulungu. Yesu Khristu ndi Mulungu. Yesu Khristu ndi Mulungu. Yesu Khristu ndi munthu. Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Yesu Khristu ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndi chifukwa chani tikunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu? Yesu ndi Mulungu osati chifukwa chonena kuti Yesuyo ndi Atate ayi, koma chifukwa chonena kuti Yesu ndi Atate ndi ofanana. Tikunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu osati chifukwa chonena kuti Yesu Khristuyo yemweyo ndi Atate ayi. Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu monga tafotokozera kale, komano Yesu Khristu ndi Mulunguso chifukwa chonena kuti chani? Umulungu wonse monga amene alili Mulungu ulimonso mwandani? Mwa Yesu Khristu. Kotero ndithu mudati mwamona Yesu Khristu, ndithu mwaona Mulungu. Pamenepo musasokonekere, ndithu Yesu Khristu ndi Mulungu. Chimene chimapangitsa Mulungu kukhala Mulungu chilinso mwa Yesu, ndipo chilimo ndotani? Modzaza. Tikamamuona Mulungu ndikumuona kuti uyu ndiye Mulungu mmene timamudziwira. Ndi chimodzimodzinso mmene Yesu Khristu alili, chifukwa anapangidwa moteromo. Ndi chifukwa chake Yohane chapter 1 verse 1 akunena kuti pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Apa Yohane amakamba Yesu Khristu kunena kuti pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndipo ndani? Ndipo Mulungu. Mukapitirira nayo nkhani tikapitira nayo peza kuti mawu awa amene akukamba akukamba za Yesu Khristu. Ndiye tichotse mawuwo onena kuti mawu tiyikepo dzina ilonena kuti Yesu. Pachiyambi panali Yesu, ndipo Yesu anali kwa Mulungu, ndipo Yesu ndiye Mulungu. Mawu awa amasokoneza nthawi zambiri, ife amakanga akukamba za chinthu chimodzi, kwinanso akanga akukamba za chinthu chiwiri, koma ndithu akukamba za zinthu ziwiri. Akukamba za Mulungu ndi mwana wake, amene onsewa ali ndi umulungu wodzaza ndi ofanana. Chifukwa chake akunena kuti pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa Mulungu, ndipo Mulungu ndipo mawu ndiye Mulungu. Tanthauza kuti uyuyu anali ndi Mulunguyu analinso ndi umulungu wodzaza monga Mulungu amene. Ndiye mukhoza kusankha, mukhoza kunena kuti pachiyambi panali Mulungu ndi mwana wake, pachiyambi panali Atate ndi mwana wake. Olonso mukhoza kunena kuti pachiyambi panali Mulungu ndi Mulungu, chifukwa chonena kuti Yesu Khristu ali ndi umulungu monganso mmene Mulungu wakumwamba alili. Yohane 10 verse 30 akunena kuti ine ndi Atate ndife amodzi. Ndithu Yesu Khristu akunena motsimikiza kuti mukamuona Atate mmene alili ndikundionanso ine ndi chimodzimodzi. Ndipo zochitika zathu, khalidwe lathu, zopanga zathu, zolingalira zathu ndi zinthu zingati? Ndi chinthu chimodzi. Yohane 14 verse 8 mpaka 10 akunena kuti Filipi ananena ndi iye, Ambuye tionetsereni ife Atate ndipo chitikwanira. Yesu ananena naye, kodi ndili ndi inu nthawi yayikulu yotere ndipo
sunandizindikira Filipo? Iye amene wandiona ine waona Atate. Unena bwanji iwe mutionetsere Atate? Sukhulupilira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine? Mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate wokhala mwa ine achita ntchito zonsezi. Yesu Khristu akumuwuza Filipi kunena kuti Filipi, mukaona ineyo mwaona Atate. Chifukwa zimene ndimapanga ine, zimene ndimayankhula ine, zimene ndimachita ine, sikuti ndimazichita mwa ine ndekha, koma Atate amene ali mwa ine ndi amene amatani amapanga. Of course wanena kuti Atate amene ali mwa ine, koma sikuti Mulunguyo amakhala monga munthu mkati mwa Yesu, koma kudzera mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Ambuye anali olumikizana ndi ndani? Yesu Khristu. Koma Mulunguyo monga Atate anali kumwamba pa mpando wake wachifumu. Komano zonse zimene amapanga Yesu Khristu zinali zimene Mulungu akumwamba amanena ndi kufuna kuti zitani zichitike. Munjira ina Yesu Khristu anamuwuza Filipi kunena kuti Mulunguyo amene ali pa mpando wachifumuyo akanati wabwera yekha. Zimene akanamayankhula, zimene akanamachita ndi ndendende ndi zimene ndikuyankhula ndi zimene ndikutani ndikuchita. Kotero ngati mwandiona ineyo ndi chimodzimodzi ndithu mwamuonanso ndani? Atate. Atateyo anakati wabwera ndikudzalowa m'mimba mwa Mariya ndikudzabadwa. Akanabadwa nakula nakhala ndi maonekedwe ndi zina zonse ndendende ngati mene ndili chani ndili ine. Musipakanakhala kutani kusiyana kwina kulikonse. Ineyo ndi Atate ndife amodzi. Kotero mukandiona ineyo ndi chimodzimodzi ndithu mwaona Atate. Zimene Atate akanakuchitirani, zimene Atate akanakuyankhulani, zimene Atate munakawapempha, zimene Atate munakawauza, mukandiwuzanso ineyo ndi chimodzimodzi. Zimene ndikukuchitiranizi musaone ngati kuti akuchita ndi Yesuyu panakakhala Mulungu kapena panakakhala Atateyo zinakakhala za mtundu wina. Ayi, ndi chimodzimodzi ndithu. Yesu Khristu mwana wa Mulungu, Yesu Khristu monga munthu, Yesu Khristu monga mwana wa Yosefe ndi Mariya, tikamamuona ndi chimodzimodzi monga Atate, chifukwa anabwera kudzagwira ntchito m'malo mwa Atate momwemo. Chifukwa akunena kuti ine ndi Atate ndife njani? Ndife amodzi. Yesu Khristu ndi Mulungu chifukwa anabwera m'malo mwa Mulungu kudzapanga zimene Mulungu anakachita, kudzaonetsera Mulungu kwa ife. Ndithu Yesu Khristu gawani ndi Mulungu chifukwa ndonena kuti chilengedwe chake kapena kuti nature yake ndi chimodzimodzinso ndi imene ilili nature ya Mulungu. Angelo analengedwa monga mizimu mmene alili, ife tinalengedwa monga nyama, chifaniziro cha Mulungu. Koma Yesu Khristu analengedwa ndendende ndi mmene Mulungu alili. Ndiye chifukwa choti nature yake kapena kuti chilengedwe chake ndi chofanana ndi Mulungu. Mwa Iyeyo muli umulungu wonse odzadza monga Mulungu, n'chifukwa chake akutchedwa Mulungu. Chifukwa china chachiwiri chotchedwa Mulungu chonena kuti atabwera pano pa dziko lapansi anabwera m'malo mwa Mulunguyo muchilengedwenso cha ndani? Chodzadza ndi chokhutira cha Mulunguyo. Kotero ndithu ndi zoonadi tikamati Yesu Khristu ndi Mulungu, ndi zoona analengedwa muchilengedwe chonse chodzadza cha Mulungu. Komanso mission yake zonse zimene amachita nthawi zonse kuyambira pachiyambi mpakana ndithu kudzabadwa pa dziko lapansi monga munthu nachita zonse amachita monga Mulungu m'malo mwa ndani? M'malo mwa Mulungu. Chifukwa yake akutchedwa kuti ndi Mulungu kaya asanabwere pano pa dziko lapansi, atabwera pano pa dziko lapansi ndithu ndi Mulungu. Mateyu 1:23 onani namwali adzayima nadzabala mwana wamwamuna ndipo adzamutcha dzina lache Emmanuel, ndilo losandulika Mulungu nafe. Akunena kuti ndithu mission ya Yesu Khristu, cholinga cha Yesu Khristu chobwera pa dziko lapansi kudzabadwa ndi kufuna kuti Mulungu adzakhale ndife. Ndipo mwa Yesu Khristu timapezadi kuti Mulungu anakhala ndife, Mulungu ali ndife. Yesaya 9:6 akuti pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamwamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lache, ndipo adzamutcha dzina lache wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, kalonga wamtendere. Kapena pamene akufotokoza za Yesu Khristu, chifukwa vesi limeneli Yesaya 9:6 akukamba za Yesu Khristu kuti Yesu Khristu ameneyo akadzabadwa adzatchedwa kapena kuti adzakhala
Counselor, Mighty God, Father, Prince of Peace. Ndithu mayina amene wawa mukayang'ana akukamba za Yesu Khristu kuti iyeyo adzakhala ndithu Atate Mulungu wa mphamvu zonse. Koma Yesu Khristu adabwera pa dziko pano lapansi, mukhoza kundichitira mboni inunso ni mboni, sanatchulidwepo Yesu Khristu kuti Atate. Ziwanda sizinamutchule kuti Atate, Mzimu Woyera sanamutchule kuti Atate, Atate sanamutchule kuti Atate. Ngakhale iyeyo Yesu Khristu mwini wake sanadzitchulepo pena paliponse kuti Atate, ndipo ophunzira ake sanamutchulepo kuti Atate. Nanga chifukwa chani Yesaya akunena kuti adzatchedwa kuti Atate? Ndithu mayina amene akukambidwa ku Yesaya chapter 9 verse 6 ndi mayina a mission, kapena kuti acholinga chimene Yesu Khristu amabwerera pachani pa dziko lapansi. Amabwera kudzakhala monga Atate, amabwera kudzakhala monga Mulungu wa mphamvu yonse, amabwera kudzakhala monga wodabwitsa, amabwera kudzakhala monga chani wauphungu, Mulungu wa mphamvu zonse, Atate wosatha, kalonga wamtendere. Mayina amene akutchulidwa wa sikuti weniweni akutanthauza kuti Atateyo ndiye Yesuyu, ayi, komano wabwera kudzakwaniritsa zonse zimenezi kuti monga Atate, monga kalonga, monga Mulungu wachani wamphamvu zonse. They are mission names, zolinga za zimene Yesu Khristu anabwerera ku dziko lapansi. Chifukwa chake Yesu Khristu ankamuza Filipi kunena kuti waonatu ine ndi chimodzimodzi, waonanso Atate wakumwamba. Yohane 5 verse 8 akunena kuti sindikhonza kuchita kanthu kwa ine ndekha, monga momwe ndimva ndiweruza, ndipo maweruzidwe anga ali olungama, chifukwa kuti sinditsata chifuniro changa koma chifuniro cha iye ondituma ine. Yesu Khristu akunena motsindika bwino kuti zonse zimene ndikuchita sikuti ndikuchita mwa ine ndekha, ineyo ndi ineyo of course, koma zonse zimene ndikupanga zimene Atate akundiuza. Ndithu Yesu Khristu anabwera m'malo mwa Atateyo monga mwana wa Mulungu kudzagwira ntchito imene ngakhale Mulungu yanakati wabwera mwini wake anakagwira imene. Kotero tikaona Yesu Khristu taona Mulungu ndithu mu njira ziwiri zimenezi. Taona Mulungu ndithu chifukwa cha zinthu ziwiri zimenezi, kuti chilengedwe chake chonse ndi chodzaza ndi Mulungu ngati Mulungu wa ndani wa Mulungu. Nthawi zonse zimene akupanga amapanga ndi cholinga chimodzi ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu wakumwamba zonse zimene amapanga Yesu Khristu. Yesu Khristu akamapanga zinthu amakhala kuti ndi zimene Atate akutani akufuna. Yohane 14 verse 10 sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine? Mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate wokhala mwa ine achita zonsezi. Ndithu Atate ndi Yesu Khristu ndi amodzi. Wamuona Yesu Khristu waona ndithu Mulungu amene Atate. Ndithu Yesu Khristu ameneyu ndi amene anali ndi Mulungu pachiyambi pamene dziko limalengedwa. Dziko lapansi linalengedwa ndi mawu. Mulungu ankangoyankhula zinthu zinkachitika. Ndithu ku Yohane kuja kumene fotokoza kunena kuti pachiyambi panali mawu, mawu anali wa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Ndithu pamene zinthu zimalengedwa panali Atate ndi Yesu Khristu. Mulungu pamene amayankhula kuti kuwale kutani, Mulungu amangoyankhula. Yesu Khristu ndi amene amanyamuka kumakapanga zinthu zimene zija. Akati kuwale, Yesu Khristu ndi amene amanyamuka kukalenga dzuwa ndi zina zonse. Akati kukhale mitengo, Yesu Khristu ndi amene amanyamuka kukapanga chani, kukapanga mitengo. Ndipo Mulungu amayang'anira, ndipo Mulungu anaona kuti zinali bwino. Ndi chifukwa chake itafika nthawi yoti alenge munthu, Mulungu ananena kuti tipange munthu mchifanizo chathu. Mulungu kapena kuti Atate amayankhula ndi wina amene chilengedwe chake, chikhalidwe chake ndi chofanana ndendende ndi iyeyo amene ali Yesu Khristu. Ndithu pamene amalenga munthu anali Atate ndi Mwana amene onse analofanana mchiyankhulo chake. Ndifaye amanena kuti ndipo tipange munthu mchifanizo chathu. Ndithu Yesu Khristu ni Mwana wa Mulungu ndendende ndi Mulungu mmene Mulungu alili. Pachilengedwe mmene zinthu zimalengedwa analengera chani? Analengera limodzi. Komanso Yesu Khristu ameneyu ndi amene ndithu pa nthawi imene Mulungu wakumwamba amapereka malamulo 10 pa phiri la Sinai, ndi amene anapereka malamulo 10 kwa Mose. Exodus 31 verse 18 akuti ndipo atatha iye kulankhula ndi Mose pa phiri la Sinai, anampatsa magome awiri amboni, magome amiyala olembedwa ndi chala cha Mulungu. Magome awiri aja, malamulo 10 aja analembedwa amene achawa ndi chala chake cha ndani,
cha Mulungu wakumwamba. Deuteronomy 4:12 mpaka 13 akunena kuti pamenepo Yehova ananena ndi inu ali pakati pa moto, munamva kunena kwa mawu osaona maonekedwe, koma kunenako. Pamenepo anakufotokozerani chipangano chake, kunena kuti mmene malamulo 10 amaperekedwa, ana Israeli sanaone munthu amene amayankhula, koma ankangomva mawu, usakhale nawo milungu ina, usabe, usaphe, ankangomva chani? Ankangomva mawu. Ndiye vesi la mbuyo tinawerenga lija kunena kuti pa Exodus 31:18 akunena kuti malamulo 10 analembedwa ndi chala cha ndani? Cha Mulungu. Exodus 20:1 mpaka 2 akunena kuti ndipo Mulungu ananena mawu onse amene onati ine ndine Yehova Mulungu wako. Ndithu malamulo 10 aja mmene amaperekedwa Mulungu wakumwamba amayankhula, ana Israeli amangomva mawu, ndipo mawu amene aja analembedwa pamwala ndi chala cha Mulungu. Exodus 20:22 akunena kuti ndipo Yehova anati kwa Mose uzitero ndi ana Israeli kuti mwapenya nokha kuti ndalankhula nanu kuchokera kumwamba, kapena kuti I have talked with you from heaven, ndayankhula nanu kuchokera kumwamba. Akutanthauzanso kuti yani? Chifukwa tawerenga bwino mavesi amene tawerenga kunena kuti malamulo 10 akuti anayankhula ndi Mulungu, ankanena ndi Mulungu, ndipo ana Israeli sanaone chochitikacho, ankangomva mawu okha kutani akuyankhulidwa. Ndipo vesi lina mbuyo jenawerenga janena kuti malamulo 10 analembedwa ndi chala chake cha ndani? Cha Mulungu. Ndiye mkhoza uzifunsafunso pa Exodus 20:22 Mulungu wakumwamba akuti ndipo Yehova anati kwa Mose uzitero ndi ana Israeli kuti mwapenya nokha kuti ndalankhula nanu kuchokera kumwamba. Ndithu malamulo 10 anaperekedwa mu njira yotero. Mulungu wakumwamba Atate anali pa mpando wachifumu kumwamba, nde ali kumwamba amaona zonse zimene zimachitika pa phiri la Sinai. Nde ali kumwamba amayankhula malamulo 10, usabe, usaphe, usatani. Ndipo pa phiri la Sinai amangomva mawu okha, Mulungu akuyankhula kuti akuyankhula malamulo 10 kumwamba. Ndiye tsopano amene amalemba ndi chalayo pa phiri la Sinai anali ndani? Ndithu anali Yesu Khristu. Atate amayankhula kumwamba, Yesu Khristu anali ndi Mose pa phiri la Sinai, ndipo amadaka amayankhula, Yesu Khristu amalemba ndi chani? Ndi chala chake. Ndipo Bible fotokoza bwino kuti analemba ndi chala chake, chala cha Mulungu. Ndithu zimene wapanga Yesu Khristu ndi chimodzimodzinso kuti Mulungu atani wapanga. Ndithu mmoyo wake Yesu Khristu asanabwere kuno ku dziko lapansi anakhala kuyenda ndi kuchita zinthu ndi Atate m'malo mwa ndani? M'malo mwa Atate. Ndiye ndithu pa chifuniro cha Mulungu chimenechi chimene tachika gawo iyi kapena kuti cha namba 5 chomalizira nchonena kuti Mulungu wakumwamba akufuna ife anthu apa dziko lapansi tikhulupirire Yesu Khristu, timukhulupirire Yesu Khristu. Ndiye kukhulupirira Yesu Khristu kumene kundikuotani? Ndikukhulupirira kuti zimene Baibulo limafotokoza, zimene Baibulo limakamba zokhudza Yesu Khristu ndithu ndizoonadi. Ndizoonadi Yesu Khristu ali momwe. Ndiye mwachidule zimene taphunzira lero ndizonena kuti Yesu Khristu ndi munthu, chifukwa adatha kulengedwa monga mwana wa Mulungu, anasandulizika nakhala ndani? Nakhala munthu, nakhala pakati pathu. Kotero tinenera kukhulupirira kuti Yesu Khristu za umulungu, za thupi la umulungu losafa losatani, zimene zija anazisiya, anasandulizika ndi munthu, anali munthu ndithu. Ndipo pa munthu pomwepa tikutanthauza kuti Yesu Khristu analipodi pa dziko pano lapansi. Sinthano chabe, si zinthu zongokamba, si zinthu zongopeka, analipodi pa dziko lapansi. Yesu Khristu ndi munthu. Chinthu chachiwiri chonena kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Mmene tafotokoza bwino kuti ndi mwana wa Mulungu chifukwa choti Mulunguyo anamubala Yesu Khristu. Pali wobala nde pali wobalidwa, pali wobereka nde pali wobalidwa. Woberekayu ndi Mulungu, wobalidwayu Yesu Khristu amene ali mwana wake. Anamubala bwanji? Anamubala pomulenga. Ndipo akutchulidwa kuti wobalidwa ndi Mulungu chifukwa anamulenga ndendende monga mmene Mulungu wakumwamba alili. Ndipo ndiye khayo amene analengedwa mwa mtundu otero chifukwa kamatchulidwa kuti mwana yekhayo wa Mulungu. Ndipo chinthu chachitatu chimene taona nchonena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu ndithu. Yesu Khristu ndi Mulungu. Ndipo ndi Mulungu chifukwa mmene alili Mulungu ndi mmenenso Yesu Khristu alili. Umulungu wonse umene uli mwa Mulungu ndi wodzadzanso chimodzimodzi mwa ndani?
mwa Yesu Khristu. Ndi chifukwa chake ndithu Yesu Khristu zinthu zambiri zimene amachita anthu ena sanakatha kudani, sanakatha kuchita. Nthawi zina Yesu Khristu anali ndi mphamvu ndi ulamuliro monga Mulungu, amatha kungochita zinthu pamene ife anthu timayenera kuti nthawi zambiri tidzipemphera kwa Mulungu wakumwamba. Koma Yesu Khristu ndithu nthawi zina amangochita zinthu straightforward monga Mulungu amene ali ndi mphamvu ndi ulamuliro. Anayuza nyanja kuti ikhale chani, ikhale bata. Anachita kuyankhula nayo nyanjayo kuti ikhale chani, ikhale bata. Namondwe azime, namondwe ate. Mpaka na ophunzira ake ananena kuti munthu uyu ndi wotani onena kuti nyanja zimvera ndani, zimvera iye. Ndithu Yesu Khristu anangoyankhula nayo. Anali ndi kuthekera kumeneko, anali ndi ulamuliro umenewo monga munthu amene anali ndi Mulungu mwa iye. Ndithu Yesu Khristu anali Mulungu. Yesu Khristu ndi Mulungu chifukwa choti Mulungu wonse uli mwa iye. Koma panopa chilengedwe chake, nature yake inasandulizika, anasiya chilengedwe chonse cha Mulungu chija, anasandulizika nakhala munthu. Komanso Yesu Khristu ndi Mulungu chifukwa zimene amachita, mission yake, cholinga chake zofanana ndi ndendende ndi zimene Mulungu wakumwamba Atate akutani akufuna. Ndithu kukhulupirira Yesu Khristu ndi kumene kunena kuti munthu uja amene history imakamba za iye, kapena kuti mbiri ya dziko imakamba za iye kuti munali munthu Mwisraeli amene anthu ena amangomona ngati anali mtumiki wamkulu. Ayi, sanali mtumiki wamkulu chabe. Ndithu ndi mwana wa Mulungu amene chiyambi chake sikunali kubadwa kudziko lapansi kuno, anayamba kalekale dziko lisanatani, dziko lisanalengedwe. Chifukwa chake buku lako lonse lija kunena kuti zinthu zonse zinalengedwa ndi iye, ndipo pakanakhala kuti palibe Yesuyo palibe chimene chikanalengedwa. Inde ndithu Yesu Khristu ndina malenga chifukwa Atate amayankhula kukhale chakuti, kukhale chakuti, kukhale chakuti. Yesu Khristu ndi amene amanyamuka kumakalenga ndi kutani, ndi kupanga. Kotero Atate ndina malenga, Yesu Khristu so ndani, ndina malenga, ndi amodzi anthuwa. Ndipo pamene munthu adachimwa pamafunika kuti mwini wake wa anthuwa akantani, akafere. Ndipo Mulungu wakumwamba adadziwa kuti ndilenga dziko lapansi, dziko lidzachimwa, ndipo padzafunika kuti mwini wake akafere. Anapanga kale pulani yonena kuti ndikhala ndi mwana wanga amene adzapita kukatani, kukafera. Koma mwana ameneyo anenera kuti akafere zake. Chifukwa chake pamene Mulungu ankalenga zinthu ankalenga ndi Yesu Khristu, ankamusira Yesu Khristu azilenga kuti akamabwera adzaferedi zinthu zake, akamabwera adzaferedi anthu ake. Ndithu chinakakhala chinthu chosakoma kutuma ngelo kapena kuti kutuma munthu wina aliyense abwere adzafere anthu kudziko lapansi, kenako kumapeto kwake Yesu Khristu adzabwere kudzalamulira anthu. Aya mafunika mwini wake abwere kudzatani, kudzafera. Yesu Khristu ndithu ndi mwana wa Mulungu, ndi mwini chilengedwe, ndi monga mmene alili Mulungu wakumwamba. Kotero Mulungu wakumwamba anamusiyitsa mwana wake zonsezi, namusanduliza nakhala munthu, nabwera pano pa dziko lapansi kuti awombole inu ndine. Koma vuto limene linalipo chifukwa choti Mulungu anamusiyitsa mwana wake chonchi, anthu tinafika posamukhulupirira kuti mwana wa Mulungu uja ndi uyu. Chimene chili chani, chili chipongwe. Malo moyamika, malo montamanda, malo mothokoza, tikupangano chipongwe kuti iyayi ndi munthu chabe, munthu nzathu chabe. Koma ndithu ayi, Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, ndi Mesiya, ndi mpulumutsi olonjezedwayo. Ndipo ndi chifuniro cha Mulungu kuti dziko lapansi likhulupirire mwa iye. Ndi chifukwa chake Mulungu anachika chipulumutso chathu kuti tidziyambira pokhulupirira Yesu Khristu. Ngati singakhulupirire Yesu Khristu kwina konse kuti tani, tiwale. Yohane 3:16, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Ndithu Yesu Khristu tinkhulupirire kuti ndi mwana wa Mulungu. Ndithu si munthu wamba chabe iyayi. Ndithu zimene Baibulo imafotokoza za Yesu Khristu ndizoona. Chipulumutso chathu chagona ndithu pokhulupirira Yesu Khristu. Ayuda zinavuta kukhulupirira Yesu Khristu, anangomuona ngati munthu wamba mpaka na nthawi yawo inatani, inatha mwayi uperekedwa kwa mitundu. Tsoka iyo amitundu enanso sitikhulupirirayi kuti Yesu Khristu ndi Mesiya, ndi mpulumutsi olonjezedwayo. Ndithu amene sakhulupirira adzalangidwa ndithu chifukwa mwayi wa chipulumutso waperekedwa kuchokera kapena kuti kuyambira pakukhulupirira Yesu Khristu kuti ndithu ndi mwana
wa Mulungu yemweyo, ndi mwana wa Mulungu yemweyo amene anali pachiyambi, ndi yemweyonso amene anabwera pano pa dziko lapansi. Yohane 8:24, chifukwa chake ndinati kwa inu kuti mudzafa m'machimo anu, pakuti ngati simukhulupirira kuti ine ndine, mudzafa m'machimo anu. Yohane 8:24, Yesu Khristu anali kuwauza Ayuda motsindikiza, chifukwa chake ndinati kwa inu Ayuda kuti mudzafa m'machimo anu, pakuti ngati simukhulupirira kuti ine ndine, mudzafa m'machimo anu. Amauza Ayuda kuti ngati simukhulupirira kuti ine ndine Mesiya, ine ndine mpulumutsi, ine ndine mwana wa Mulungu, ine ndine Ambuye, mudzafa m'machimo anu. Kulibe chipulumutso, palibe kupulumuka ngati silingakhulupirire kuti munthu uyu amene anali mwana wa Mariya ndi Yosefe ndi mpulumutsi wa dziko lapansi ndithu. Munthu uyu ndi amene analipera, munthu uyu ndi amene anatiwombola. Kupanda kukhulupirira chimenecho palibe chipulumutso china chilichonse. Marko 16:16, amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Abale anga, ngongole inalipidwa, anatifera Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu ameneyu ali yemweyo dzulo lero mpaka muyaya. Ndipo Yesu Khristu ameneyu anasandulizika, nakhala munthu, nakhala pakati pathu, namva zowawa monga munthu, nakumana ndi zovuta monga munthu, ndipo anafa pa mtanda monga munthu mene amafera, ndipo anayikidwa m'manda, ndipo tsiku lachitatu anauka, nazionetsera pakati pa ophunzira ake ndi ena onse kwa masiku 40. Kenako ananyamuka napita kumwamba, ndipo munthu ameneyu adzabweranso tsiku lina kudzatenga awo onse amene amukhulupirira. Ndithu mawu kunena ku Mateyu chapter 24 kuti ndithu mapiri adzachoka, mitambo idzachoka, ndipo tidzaona chizindikiro cha mwana wa munthu, ndipo anthu adzalira tsiku limenelo akumuona mwana wa munthu, ndipo tsiku limenelo mudzazindikiradi kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Koma zidzakhala zachisoni kwawo onse amene adzakhale kuti ananyozera nkhaniyi, ananyozera uthengawo, chifukwa adzadziwa kuti zonse zimene akhala akuzimva ndi zoonadi. Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzawonongedwa. Abale anga, Mulungu akutipatsa mwayi lero oti tikhulupirire za nkhani iyi ya Yesu Khristu ndi mpulumutsi, ndi Mesiya olonjezedwa uja. Mulungu akumwamba akudalitseni kuti nalinso limodzi tsiku la lero. Titseke m'maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Mulungu, zikomo chifukwa nthawi iyi imene tinali nayo mwatiphunzitsa ndi kutiwuza za Mbuye wathu Yesu Khristu, amene ali mwana wanu ndithu inde wapamtima okondedwayo, amene anali ndi moyo ndipo anafa ndipo anauka, ndipo tsopano ali kumwamba ndipo akudza posachedwa, ndipo mwayi wachipulumutso waperekedwa kwawo onse amene amukhulupirira Iye. Ambuye, ndipemphera kamba kawo amene atatha kumva mawu apanga chisankho chokhulupirira ndi kuyamba kutsatira Yesu Khristu mwana wanu yekhayo. Tithandizeni, kanafeni, patseni mzimu wanu ndi mphamvu yanu ititsogolere munjira yonseyi kufikirana Ambuye wathu Yesu Khristu adzadza. Mutamandike, mukwezeke, pitirizani kukhala nafe m'maphunziro ena onse, mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri kuti tinalinso pamodzi mtsiku la lero mmene timagawana mawu a Mulungu. Tikumanenso ndithu mawa pamene tikupitiriza ndithu msonkhano wathu umenewu. Mulungu wakumwamba akudalitseni, amen.